السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الدرس غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون ديال الموديل كونسيبتويال دو كومونيكاسيون. دونك من بعد ما شفنا في الدرس اللي فات لي كونسيبت ولا كيفاش نديرو ليلابوراسيون ديال ان موديل كونسيبتويال دو كومونيكاسيون ولا موديل اكتور فلو كيما قلنا في الدرس اللي فات. غادي نشوفوا دابا واحد ليكزامبل براتيك. دونك نديرو واحد الريزومي ديال لو موديل كونسيبتويال دو كومونيكاسيون اللي هضرنا عليه من قبل. قلنا بانه سي ان موديل اللي تيخليني انني بريزونتي لي زيشونج دانفورماسيون انتر لي زاكتور ou délimiter le domaine d'étude, c'est-à-dire le domaine de l'analyse et la conception اللي غادي نخدموا عليه. دونك باش نشوفوا مزيان هاد لي زافونتاج ولا كيفاش نديروا ليلابوراسيون ديال ان موديل كونسيبتويال دو كومونيكاسيون، c'est-à-dire كيفاش نديتيرمينيو لو دومين، نديروا البريزونطاسيون ديال لي زيشون دي انفورماسيون انتر لي ديفيرون اكتور. غادي نتبازاو على هاد ليكزامبل باش هكذا تكون عندنا واحد لا في c'est-à-dire pratique على ليلابوراسيون ديال الموديل كونسيبتويال دي كومونيكاسيون. دونك في هذا ليكزامبل غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ديال جيستيون دي انسكريبسيون دان جروب سكولير. دونك غادي نقراو اول حاجه ليكزيرسيس، ابري غادي نشوفوا شنو لوبجيكتيف ديالنا ولا شنو خصنا نديرو باش نديرو لا كونستركسيون ديال ان ام سي سي، وابري غادي نشوفوا ان اكزامبل ولا لي ليباراسيون ديالو في واحد لوتيل من هذوك لي زوتيل اللي شفنا في الدرس ديال لي زوتيل دو موديليزاسيون ديال لا ميثود موريس. Donc, à l'arrivée d'une demande d'inscription, un responsable envoie la demande à la direction de l'école pour l'examination. C'est-à-dire, اللي تجينا une demande d'inscription, كاين un responsable عندنا في l'école ولا في le groupe scolaire اللي envoyer هاد la demande à la direction de l'école. C'est-à-dire, un responsable ياخذ هذيك la demande d'inscription après يعطيها ولا صيفطها ولا je sais pas la direction de l'école pour l'examination, c'est-à-dire باش يدرسوها ويعرفوا هذيك la demande d'inscription. Si la demande de l'inscription est valide, c'est-à-dire si avec l'inscription مزيانه ما فيها حتى مشكل, on demande aux parents de l'enfant de préparer les documents nécessaires pour l'inscription. C'est-à-dire إلا كانت هذيك l'inscription مزيانه غندومونديو après le parent انه يوجد لينا لي دوكيمون اللي خاصهم يكونوا عندنا, c'est-à-dire دي كوبي ديال لي دوكيمون باش نديروا هاد l'inscription. Sinon, c'est-à-dire il y a un مشكل في la demande d'inscription, on notifie le refus aux parents. يعني تنصيفطوا une notification le parent ولا généralement le parent بأن كاين un problème ولا داك la demande d'inscription est refusée. Après la réception des documents nécessaires pour l'inscription, c'est-à-dire il y a كان كلشي مزيان و le parent جاب لينا les documents اللي خاصنا باش نديروا l'inscription. Après la réception du retour de la direction du groupe scolaire, c'est-à-dire وجاتنا la validation من la direction الكبيرة ديال le groupe scolaire, avec le responsable, il demande à son assistant de préparer un dossier d'inscription pour l'enfant concerné par la demande. C'est-à-dire il كان كلشي مزيان, هذاك الريسبونسابل اللي كان اكسبتا ولا كان خدا في الاول هذيك لا دوموند دانسكريبسيون تيدوموندي لاسيستون ديالو ان بريباري ان دوسي دانسكريبسيون لهذاك لونفون. Donc, غادي نتبعوا هاد les questions هكذا. Ce sont هما les étapes pour la réalisation d'un modèle conceptuel de communication. Donc, أول حاجة déterminer les acteurs, les informations, c'est-à-dire les flux d'informations, ainsi que le domaine concerné par cette étude. Donc, كما قلنا l'objectif de l'AMCC, c'est de déterminer et limiter limiter, c'est-à-dire le domaine de l'étude, et déterminer les acteurs ainsi que les flux d'information. Donc هادو هما les buts ديالنا هنايا. Donc اول حاجه غنبداو بها هو غنديتيرمينيو les acteurs. Donc اول حاجه نبداو بها par exemple هنا نديرو واحد بريزونطاسيون على هذا الشكل. ديزولي نشوفو هكذا ونكملو. دونك à l'arrivée d'une demande, قلنا دابا l'objectif ديالنا هو نديتيرمينيو les acteurs. اول حاجه هي خصنا déterminer les acteurs. Donc, à l'arrivée d'une demande d'inscription, un responsable envoie la demande à la direction de l'école pour l'examination. Donc, هنا نشوفوا بأن هنا كاين عندنا un rôle, c'est واحد la personne اللي possible تكون un rôle ou un responsable envoie la demande à la direction. La direction هي غتكون la direction de l'école parce que عندنا la direction de l'organisation. هي غتكون rôle pour l'examination.
Si la demande de l'inscription est valide, c'est-à-dire que la demande de l'inscription est valide, on demande aux parents de l'enfant de préparer le document. Donc on a deux rôles, on a parents ou on a l'enfant. De préparer le document nécessaire pour l'inscription, sinon on notifie le refus aux parents, déjà que les parents enfants concernés, après la réception des documents nécessaires pour l'inscription, après la réception des retours de la direction du groupe scolaire, c'est-à-dire on a la direction de l'école ou on a la direction du groupe scolaire. Le responsable demande à son assistance, déjà qu'on a un responsable comme rôle, on a l'assistance. De préparer, de préparer un dossier, c'est-à-dire d'inscription pour l'enfant concerné par la demande. Déjà qu'on a un enfant comme acteur. Donc, هكذا قدرنا حنا déterminer les acteurs. Donc après نقدروا نديسينيو دابا لو ام سي سي مي نحطوا فيه غير لي زاكتور مي غادي نكملوا حتى نساليو كاع الديتيرميناسيون ديال les flux d'information domaine le domaine concerné après on dira la réalisation de le MCC. Donc d'abord ندوزو les flux d'information les informations, c'est-à-dire avec les flux d'information اللي كاين entre les acteurs غادي نحاولوا نديتيرمينيو من هنا. Donc نعاودو نقراو à l'arrivée d'une demande d'inscription. Demande d'inscription et d'un flux d'information. Un responsable envoie la demande à la direction, c'est-à-dire la même demande. Si j'ai une demande d'inscription, j'ai la demande, ou c'est une demande normalement, les mêmes caractéristiques, on voit la demande à la direction de l'école pour l'examination. Si la demande de l'inscription est valide, on demande aux parents de l'enfant de préparer les documents nécessaires. Documents nécessaires, c'est un flux d'information. Pour l'inscription, sinon on notifie le refus. Le refus, c'est un flux de l'information, une information aux parents de l'enfant concerné. Après la réception des documents, déjà déterminer les documents nécessaires, c'est-à-dire les documents de l'inscription, pour l'inscription et après la réception des retours de la direction du groupe scolaire, le responsable demande le retour, le retour à des flux d'information, le retour de la direction du groupe scolaire. Le responsable demande à son assistante de préparer un dossier d'inscription. C'est-à-dire ça, on a un flux d'information. Flux d'information, dossier d'inscription pour l'enfant concerné par la demande. Donc, on a déterminer les informations. Donc, d'abord, on a le domaine. Le domaine, c'est, on peut dire le domaine, domaine d'études, ou le groupe scolaire. علاش ما غاديش نقولوا par exemple le service d'inscription la scolarité parce que عندنا هنايا la direction de l'école وعندنا la direction du groupe scolaire. Donc il est درنا le domaine هو scolarité ou un service des inscriptions. Normalement غادي يجيونا les demandes les directions de l'école du groupe scolaire des acteurs externes. Donc quelque chose اللي ماشي logique parce que حنا نديروا les flux l'analyse ou la conception ou l'issue de l'existence d'un groupe scolaire. Donc automatiquement غادي يكونوا des acteurs internes. Donc هكذا قدرنا حنا نديتيرمينيو الدومين قلنا سي لو جروب سكولير. Donc d'abord يبقى لينا نديرو la réalisation ديال le modèle conceptuel de communication. Donc réaliser un modèle conceptuel de communication pour présenter les acteurs et les flux d'information. Donc باش نديرو هاد لا رياليزاسيون انا غادي نخدم ب جي فلو اللي كاين في جي فري سوفت اللي درنا لهم لا بريزونطاسيون في الدرس ديال لي لوجيسيال دو موديليزاسيون. دونك باش نخدمو بيه تنتيليشارجيو لو جار ديالو بحال ما هكذا وخاص يكون ديجا عندنا جافا انستالي في لا ماشين ديالنا سوا ويندوز سوا لينكس ماشي مشكل. دونك نمشيو لو دوسي فين حنا كاينين واش نديرو ان تيرمينال ولا ان سي ام دي في ويندوز واش نيكزيكوتيو لا كوموند جافا جار واش نديرو لو نون ديال الجار ديالنا اللي هو جي فلو جار واش نكليكيو سور اونطري. دونك هكذا يعطينا هاد الانترفاس اللي غتخلينا نديرو ليلابوراسيون ديال لو ام سي سي. دونك نرجعو هنايا البروبليم ديالنا. دونك اوتوماتيكمون دابا بقى لينا غير نديسينيو لو ام سي سي ديالنا باسكو درنا لا ديتيرميناسيون ديال لي زاكتور ديال لي فلي دانفورماسيون لو دومين. دونك نبداو اول حاجه هو لو دومين سي لو جروب سكولير. دونك لو دومين كيما قلنا نبريزونطيو على هاد الشكل.
دونك هذا هو لو دومين ديالنا نسميوه لو جروب سكولير. جروب سكولير. دونك ابخي لا ديتيرميناسيون ديال لو دومين غادي نديرو c'est-à-dire les acteurs. Donc عندنا un responsable. Donc c'est un acteur interne ou externe. Un responsable. Donc un responsable ديالاش un responsable في le groupe scolaire. Donc c'est un acteur interne. Le responsable. Dirons par exemple الشكل. Après, nous avons un responsable. Après, on a la direction de l'école. J'ai un acteur interne. Non, direction de l'école. C'est la direction. Après, on a la direction de l'école. Après, on a le parent et l'enfant. Le parent et l'enfant, donc, ce sont automatiquement des acteurs externes. Là, je l'ai au même le groupe scolaire. Ce sont des acteurs externes. Les chats, on a des flux d'informations. Donc, on a un diro enfant. Ou après, on a un diro parent. Donc, on a deux acteurs externes. Donc, on commence. Le parent l'enfant, on a la direction du groupe scolaire. Donc la direction du groupe scolaire, c'est un acteur interne. Direction du groupe scolaire. Donc par exemple, on va dire il y a une présentation باش نكون عندنا la différence ما بين هذوك les différents acteurs internes ديالنا. Donc بقات لينا l'assistante. Donc le dernier acteur interne اللي عندنا هي l'assistante. بريزونطيوها دونك على هذا الشكل. ونديرو par exemple هكذا. Donc هكذا قدرنا نبريزونطيو les acteurs internes و les acteurs externes. Donc بقات لينا اخر étape هي les flux. حنا عندنا les flux خصنا نديرو غير لي بريزونطاسيون. اول flux عندنا une demande d'inscription. toujours un flux تنقولوا شكون اللي تيعطي ولا تيديكلونشي هذا الفلو ولا اللي تيدير لونفوا ديال هذا لو flux شكون اللي تيدير الريسبسيون. دونك هنا تنقولوا à l'arrivée d'une demande d'inscription. Normalement شكون اللي غيصيفط une demande d'inscription, c'est le parent de l'enfant. Donc هكذا اوتوماتيكمون هذا flux d'information من عند le parent لعند un responsable envoie. Donc automatiquement va envoyer une demande, c'est-à-dire هو اللي جاتو هذيك la demande d'inscription. Donc غادي نبريزونطيو على هذا الشكل ونسميوها demande d'inscription. ونسميوها غير une demande لحقاش حنا عارفين دابا بان une demande d'inscription ونديروها على هذا الشكل. دونك هذه اول flux d'information عندنا على هذا الشكل une demande d'inscription. ولا نزيدو d'inscription باش تكونوا عارفين d'inscription. Alors d'abord présentez اول flux d'information. غادي نشوفوا ثاني كاينه un responsable envoie la demande à la direction. Donc عندنا une demande qui est envoyée à le responsable, la direction. ولكن اش من direction, la direction de l'école, c'est-à-dire هذا l'acteur interne. Donc هنا عندنا un flux d'information على هذا الشكل ونسميوه demande. C'est pas une demande d'information. حنا عندنا une demande ما عندناش information. يعني par exemple هنا الا كنا بغينا نفهموا en détail هاد لا دوموند يعني شنو هو لو نون ديالها في لو فونكسيونيل ولا في لو جارغون فونكسيونيل ديال لونتربريز. غادي نكونتاكتيو الناس اللي تيخدموا بها ولا هاد لو ريسبونسابل سوا الريسبونسابل اللي كاين بالديريكسيون ديال ليكول وغادي نسولوه بيان سور على لي زانفورماسيون ديتاي في هاد لا دوموند. لحقاش قلنا سي ليطاب ديال لاناليز ولا كونسيبسيون خصنا نشوفوا لي بيزوان ديال لي يوتيليزاتور اون ديتاي. دونك ابخي هضرنا على قلنا خدمنا على دوموند. دابا بقى لينا لو دوكيمون نيسيسير. لي دوكيمون نيسيسير من عند من تيجيو قلنا اون دوموند او بارون, سيتاير لو بارون هو اللي تيعطينا لي دوكيمون نيسيسير بور لانسكريبسيون. دونك اوتوماتيكمون هنا ما عندناش عد من لمن تيصيفطهم, حنا غادي نعتبروا بانه تيصيفطهم من ان ريسبونسابل. كما قلنا الا كان باغ اكزومبل هنا دي زانفورماسيون كي نو سون با كلير غادي نكونتاكتيو الناس سيتاير لو ريسبونسابل وغادي نسولوه automatiquement على لا بيرسون اللي تيجي عندها هاد لو فلو دانفورماسيون سيتادير لي دوكيمون.
les documents d'inscription. Un point important هي اللي بغينا نزيدو c'est-à-dire l'ordre ديال هاد les flux d'information. نقدروا نزيدوهم par exemple هنا نقولوا بان اول flux d'information عندنا هي une demande d'inscription على هذا الشكل. après عندنا une demande اللي تجي c'est-à-dire la direction de l'école على هذا الشكل, يعني لا c'est la deuxième ou le deuxième flux d'information. و après عندنا bien sûr le document ديال l'inscription. خصنا نردو البال لحقاش يكليكي parfois على لو دومين ديالنا. دونك هنا عندنا l'ordre 3. دونك نشوفو لي flux d'information اللي باقي لينا. عندنا لي documents nécessaires. après عندنا le refus ملي تيجي قلنا بان لي documents pour l'inscription sinon on notifie le refus aux parents. يعني كاين ان refus اللي يقدر يجي من عند لو ريسبونسابل لعند لو بارون, يعني بالجهه الاخرى زعما بين ان ريسبونسابل على الشكل و ان بارون ونسميوه refus. غير هو في لوردر نورمالمون يقدر يجي هنا عندنا اون دوموند دانسكريبسيون, اجي تمشي اون دوموند عند لا ديريكسيون. دونك سوا غيدوموندي ليه دي دوكيومون دانسكريبسيون سوا يعطيه ان refus. دونك عندنا غنسميوها 3.1 هنايا. دونك سوا 3.1 ان refus ونخليوها اورينتي بيان سور ونقدروا نتحكموا فيها, ولا سوا 3.2 غادي يقول لي عطيني لي دوكيومون دانسكريبسيون نيسيسير باش يكومبليتيو هذيك سي 3.2 pour compléter هذيك l'inscription. donc نكملوا. donc قلنا كاين un refus après aux parents l'enfant concerné, après la réception des documents nécessaires pour l'inscription, après la réception du retour de la direction groupe. donc كاين عندنا هنا un retour. donc هنا عندنا un retour من la direction, لكن on sait pas هنا واش لا ديريكسيون دو ليكول هي تنفويي اون دوموند لا ديريكسيون, مي حنا عندنا في لو بروبليم ديالنا ما كايناش. دونك كما قلنا في لاناليز و في لا كونسيبسيون راه لي زانفورماسيون ما تيكونوش c'est-à-dire détaillé 100%. donc c'est le rôle ديال هذاك l'analyseur ولا هذاك لو كونسيبتور انه يبوزي دي كيسيون لي زوتيليزاتور اللي كاينين في لو دومين. مي حنا غادي نتبازاو غير على النانوس لحقاش ما عندناش هذوك لي رول ولا هذوك لي بيرسون اللي نقدروا نبوزيو عليهم لي كيسيون. دونك قلنا كاين عندنا ان روتور دو لا ديريكسيون دو جروب سكولير. دونك نقدروا حنا نعتبروها بحال ما هكا. دونك كاين ان روتور من عند لا ديريكسيون لعند لا ديريكسيون دو ليكول. باغ اكزومبل ان روتور نقدروا نقولوا سي ليتاب 4 ان روتور, و ابري هذاك لو روتور تيجي اون اوتر فوا من عند لا ديريكسيون كما قلنا نخدموها هنا من عند لا ديريكسيون ديال ليكول لعند لو ريسبونسابل بهذا الشكل. دونك نقدروا نسميوها هنا سي الفلو ونعطيوه لوردر 5. هاد لوردر سي اون اوبسيون, c'est-à-dire واحد لافورماسيون اوبسيونيل. حنا ماشي نو سون با اوبليجي, حنا هنا لوبجيكتيف ديالنا هو نبريزونطيو لي زاكتور و لي فلو دانفورماسيون اللي كاينين بيناتهم. دونك سي اون انفورماسيون اللي كما قلنا اوبسيونيل. دونك هنا نقولوا لو روتور. دونك هكذا نقدروا نقولوا باننا سالينا ما بقاش لينا بزاف. بقات لينا لو دوسي دانسكريبسيون. دونك لو ريسبونسابل دوموند ا سون اسيستانت de préparer un dossier d'inscription, c'est-à-dire هنا تجي une demande من عند le responsable لعند l'assistante اللي فيها une demande, par exemple demande de création ou de préparation d'un dossier d'inscription, donc هكذا نكونوا سالينا l'élaboration ديال لو دياغرام MCC ديالنا. دونك هنا بقات لينا واحد لا غومارك اللي خصني ضروري نهضر عليها, هي لا غومارك ديال ان اكتور اكتيف. باغ اكزومبل هنا تنشوفوا بان عندنا لونفون ما جاش من عنده حتى فلو دانفورماسيون, ما وصلو حتى فلو دانفورماسيون. دونك هذا سي ان اكتور اللي قدرنا نديتيرمينيوه من
l'étude ou l'analyse ديال الكا ديالنا. Mais le problème c'est que c'est un acteur inactif. كما قلنا un acteur سيكون actif, c'est-à-dire soit c'est des informations, c'est-à-dire des flux d'informations, soit يجيو des flux d'informations. Donc هنا هاد l'acteur هو un acteur اللي inactif, donc ما غاديش نبريزونطيوه في le MCC ديالنا لحقاش ما عنده حتى شي انفورماسيون ولا c'est-à-dire واحد لافونتاج ولا علاش غنديروا ليه لا بريزونطاسيون في لو ام سي سي ديالنا. دونك هكذا نكونوا قدرنا اننا نديروا اون بريزونطاسيون جينيرال ديال لو ام سي سي وقدرنا نديروا ان اكزامبل براتيك ديال ليلابوراسيون دال موديل كونسيبسيونيل دو كومونيكاسيون. ان شاء الله في الدرس الجاي غادي ندوزو لان موديل اللي كاين في البارتي تريتمون كما كنا هضرنا في الدرس الاول ديال لي سيستيم دانفورماسيون اللي كاين في لا بارتي تريتمون، سي لو موديل كونسيبسيونيل دو تريتمون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.